Alami kerugian 15 juta piak kerno motornyo sudem keno larike pegawainyo, lanang bernamo Ari Ramadhani, warga Jalan A Halim, Perumahan Poltek, Kecamatan Ilir Barat 1, bikin pengaduan di Polrestabes Palembang guno ngaduke pelaku inisial ME. Korban yang punyo usaha tempat cucian motor ini, kejadian tersebut diketahui korban sewaktu korban balik dari Bengkulu. Tibo-tibo korban curiga, pasalnyo pelaku dak masuk begawe. Di mano pas korban dihubungi, kalo pelaku ngaku motor korban sudem hilang keno paling, namun pas korban ngongkon pelaku dateng, sampe sekarang dak nemui korban sehinggo buat korban kesel, terus nempuh jalur hukum. Ini pegawai aku kan ini gawe, aku pinjamin motor operasional karena aku kerja di Bengkulu sebulan ini, jadinya dia bawa lari motor sama mesin dan semua yang ada di situ. Itu pegawai apa dia? Pegawai apa, Bos? Pegawai cucian motor. Cucian motor. Sudah lama itu? Sudah, dia kerja sama aku sudah dari September. Oh, baru. Pengaduan Ari Ramadhani ini sudem diterimo oleh SPKT, selanjutnya bakal ditindaklanjuti oleh Satreskrim Polrestabes Palembang guno dilakuke proses hukum lebih lanjut. Abidin Riwanto, Pal TV.